Hola conejitos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Estamos en otro nuevo video y el día de hoy estoy súper contenta de traerles este video. Voy a empezar a subir esta serie de videos. Les voy a estar empezando a dar como que estos tips. Estos audios no son de mi autoría, yo los bajé de tío YouTube. Y pues sí, me tardé un poquillo. Estos audios son los que le pongo a mis videos. Y pues bueno, conejitos, espero que les guste mucho. Y corre la chimal. Y pues bueno, conejitos, espero que les haya gustado muchísimo este video. No olviden suscribirse a este chulo y hermoso canal picándole en el botoncito rojo, recuerden. Y también piquen a la campanita para que tío YouTube les avise cuando suba nuevo video, porque luego yo creo ni les avisa. Y pues bueno, conejitos, yo me voy, me despido, les mando muchísimos besotes y nos vemos para el siguiente video. Bye.